watatu tikuyamba live Ndakatulo Ndakatulo kwa 10 minutes ticheze kwa 10 minutes. I don't know phone ngasi ile moto chepa minute mire anthu atatu akangwana anthu atatu tikuyamba program ya Ndakatulo akangwana anthu atatu tikuyamba program ya Ndakatulo. This is Summer Vita. Anthu atatu omwe tikufuna papa. So what's up guys, it's Summer Vita here, and all I need is just 3 people, only 3 people, only three. Guys please come online please. Okay fine, anthu atatu amene mafuna akuona. Guys please musachoke apapa msiku alero tifati pange Ndakatulo zulo sina zana sina pange Ndakatulo kuti kunoko guys kumene ukhala kunoko panapa ku South Africa kunoko magesa kuvuta ndeno sina pange program ya Ndakatulo chifukwa kuti magesa na tima ndi magesa na tima. When was that? 6 o'clock kumeka chama past 10, so 4 hours of blackout guys. Sina kakwanisa kupanga video usiku, so apapa musachoke pa line tikuyamba program ya Ndakatulo, program live, program nango panga record kuyonga kuti pasakali chili chose chotisokoneza ngati simu ku busy kwambiri guys. Please tende khairi mozi moyo ka bwanji ntchito inali bwanji. It's Summer Vita TV guys. Sindi makhandi mbali na yosepo longo so chili chose cha entertainment guys. Please sindi makhandi mbali. So let's start our poems with this poem. So wanji ulendo choka mozemba mosalawira ngakhale swaso muphazira. I don't know kumatikhozo macheza muchina chili chonse ife masaya adakachita ndere. Okay fine. Isa dinala akuti okay sitichoka musachoke kumene guys. Isa dinala takuona kwambiri ulemu wanu ndiululire ndikokoma motani akulonjeza mendulo zanje tintumpha kuti oyimirira dera lathu ulendo enda mosalawira live guys. Chiteni like video hii maso mukhoza kuchita share kwa anthu kuti anthu ochuluka ulena.